moi le son de Paris, c'est Radio Nostalgie dans Taxi. Peut-être qu'ils envisagent de garder ou pas. C'est ce que j'allais dire, j'allais prendre une aiguille là. Ah, là, tu peux. C'est bon, à partir de février, je suis pas. Ne regarde pas. أي فلان تدلي
Allez, t'as raison, tu regardes là. Ariel, tu as à tout de suite. Et encore merci. Donc c'est plutôt les jardins, les moments de pause où on n'entend plus le brouhaha de la ville. Le trafic. Ouais, le son des voitures, ouais. Et qui est différent, le bruit des voitures ici que dans d'autres villes. Les femmes qui marchent dans la rue en escarpin. C'est un son un peu tiré de mon enfance qu'on n'entend plus du tout aujourd'hui. C'était le son des vitriers qui passaient dans la ville. Ils criaient « Vitrier, vitrier !» C'est vraiment un son d'un vieux Paris que moi j'ai connu. Le rire, les cris des enfants, parce que j'habite juste en dessous d'une école. Et juste après, j'entends le premier camion de la propreté de Paris. L'intervalle si bémol do, c'est le son des portes du métro quand elles se ferment. Merci. So many people speaking French at one time. I don't get that in New York. You don't hear dogs barking. Dogs are so well behaved in Europe. It's amazing.